Governu aprova estabelesimentu taxa tuir prosedimentu lisensiamentu ambientál. Governu liuhusi Konsellu Ministru kuarta ne'e aprova projetu dekretu governu ne'ebé aprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay, hodi estabelese taxa sira ne'ebé tenke selu tuir prosedimentu lisensiamentu ambientál. Konsellu Ministrus aprova mós dekretu-lei ida ko'alia kona-ba prosedimentu lisensiamentu ambientál. Prosedimentu ida-ne'e mai hanesan aprezentasaun husi Vise-PM, señór Francisco Kalbuadi, ne'ebé kaer mós Ministériu Turizmu no Ambiente, ne'e nia knaar duni, nia aprezenta proposta dekretu-lei ne'e, Konsellu de Ministrus aprova. Dekretu governu ne'e ho objetivu atu regula pagamentu taxa ne'ebé iha relasaun ho emisaun lisensa ambientál sira, garante aplikasaun prinsípiu poluidór pagadór no sustentabilidade servisu sira ne'ebé presta husi Autoridade Nasionál Lisensiamentu Ambientál. Dekretu governu ne'e bele asegura prosesu lisensiamentu ida ne'ebé transparente no efisiente, atu nune'e bele promove responsabilizasaun husi proponente sira projetu nian ba impaktu ambientál husi sira-nia atividade. Taxa ne'ebé define ona varia tuir kategoria projetu nian, haree ba dimensaun potensiál husi impaktu ambientál, no mós faze husi prosedimentu lisensiamentu nian. Luciano Amaral, Benvinda Ximenes, GMN.